Halo guys, kami sekarang mencari ikan guys. Akibat corona guys, ikan di pasar nggak laku lagi guys. Kami cari di sungai guys. Dapat sekali makan guys. Jangan lupa ya guys, subscribe, like dan komen. Let's go. Hidup kodok. Tak ada. Tadi nyambar-nyambar dong. Aduh guys, kami nggak kedapatan hari ini guys. Ya, nelayan dadakan efek corona. Ganti profesi. Jong. Jong guys. Jong guys. Airnya mulai surut guys. Dapat satu busuk. Udah jadi mayat.
Jong. Inilah hasilnya guys. Ikannya yang kami dapat hari ini cukup makan. Oke guys. Babon.